kaetan ana rongorongo te Minita ngkoa n te tua. E nanokawaki n ongora aron ana maroro te Minita ngkoa n te tua ni kaineti ma bukin kitanan te Cabinet irouna. E rangi n nanokawaki naba n arona ni kona n taekini rongorongo aika kanoan maroro inanon te Cabinet aika a tuai tabwanin raoi ao n aki rang eti naba ibukin te ongora. E kan kamataata bwa te Minita ngkoa n te tua imwin tein ana tabo ni mwakuri ke te botaki ni mwakuri ibukin te tua are e bon tibwa kateaki n ana tai, ai tiaki ngaia te tia kaeti tua. E aki kona n anga ana iango ni kaeti ma te tua ibukin ana waaki te tautaeka ke te Cabinet. Ao e bon tataekinna naba anne inanon te Cabinet n taai tabetai are e titirakinaki iai ke ngkana e titirakinaki iai iroun te Cabinet bwa tera ana taratara n irekereke ma bwaai tabeua ake kainnanoaki te kamataata n te tua. E aki toki n tataekinna ae tiaki ngaia te tia kaeti tua, ao e riai n okiraki are bon ana rooia te tautaeka. E kakawaki bwa e na mataata naba iroumi kaain Kiribati bwa e a bon tabekaki taekan te kataumwane n te Auti n Tei ae nako, ai ngaia are bon akea etin ao koauan ana rongorongo te Minita ngkoa n te tua. I kan taekinna naba bwa e bon rangi n eti te bwai ae karaoia te tautaeka n te tai aei. Akea te tua ae a tia n uruakaki. Ao aikai a bon tia n uotaki taekaia nakon te bowi are boni nnen raoi uneakinan aikai. E a tia naba n nako ana babaire te bowi i aon aei ao ni katerea bwa e aki bure ana waaki te tautaeka. Ai ngaia are e kairua ngkanne ae e waaki te tautaeka aei ritinaniku te tua. E taekina ana rongorongo inanon te New Star te Minita ngkoa ni kaeti ma otana n te tua, ma tiaki anne te oota ae eti. N aron are I a tia n taekinna mai mwaina, ao e a bon tia n uotaki taekan anne nakon te bowi ma akea te bure ae karaoia te tautaeka. I kani kamataata bwa te bwai raoi ae riki bwa e bon rangi n uneakina otana te Minita ngkoa n te tua nakoiu, bwa bon anne etin raoi te waaki ae riai, e ngae ngke I tuangnga ae ti na kataia ni karekea ke ti na karekea ana iango te tia kaeti tua. E kairua ae I tangira te Minita aio ngkoa bwa e na kabwarabwara te tua nakon are I tangiria. E riai ni mataata bwa bon oin raoi unna ma tanginakona bwa ibukina I tuangnga bwa ti na karekea ana kabwarabwara te tia kaeti tua. Anne are I taekinna nakoina, ao are e a karekea naba iai aki raun nanona. E na mataata naba bwa ana rongorongo te Minita ngkoa ni kaeti ma te mwanentania ke te RERF, are e kabotaua iai ma kabonganakin te mwane ni karikirake ke te Development Fund n te tai aei, e boni kairua. E aki kona ni kumeaki te mwanentania ke te RERF ao kabonganakin te mwane ni buoka ke te Development Fund n aron are a uneakinna naba n te bowi ke te court. E aki kuneaki kairuana iroun te bowi are nanona bwa e bon eti i aan te tua ngkai e kabonganaki n te tai aei. Ni kaeti ma ana ribooti te oteta, ao akea te kanganga n aio bwa boni kanoan tibwangan te tautaeka ma akea irekereken aio ma ae waaki inanona te tautaeka n te tai aei. N otaun ana rongorongo te Minita ngkoa n te tua, ao e tangiria bwa e na bwaka te auti ngkana e aki bati te kataumwane. Ma e aki kona n riki anne ni karokoa I kawenea bebana ke te reta n aki onimakinan te tautaeka ma te kataumwane anne. Anne are I bon aki tangiria ni karaoia ngkai ngai ma kaain te Cabinet ao kaain ara baati ti bon tangiria bwa e na bati te kataumwane moa, bwa anne ibukin te botannaomata ao anne ae moan te kakawaki. Aki onimakinan te tautaeka bon te bwai teuana. Ao ngkana I a kakukuua aki onimakinan au tautaeka ma te kataumwane, ao nanona bwa e na rotaki te botannaomata n aron ae a namakinaki ngkai ti ibukin te iango anne. E koaua ae tiaki kaain ara baati te Minita ngkoa n te tua. Ao a noakina irou boni man noran ana konabwai bwa n au koaua ao e na kona ni katoamaua riki te waaki ibukin kabutan ao kabirimwaakan te rikirake ibukin Kiribati. I a kaitaua te Minita ngkoa n te tua ibukin arona n ibuobuoki ao ana beku naba ibukin Kiribati inanon ara tai ni waaki ma ngaia ngke e Minita. Are e boni kanganga ae e na bo te nano n taai nako, ma e bia tabwanin n taai nako te nano ibukin Kiribati n te aro are e na rimoa Kiribati imwain nanora ake i bon iroura. E na tekeraoi te Minita n ana waaki nako, Ao e na tekeraoi naba te baati ae Tobwaan Kiribati Baati.